Nilhah pha, good evening ti ding hitan tin. Hello, my dear viewers. Welcome back to our YouTube live channel. YouTube live. Adang jong hi, hipon, lungdon lungkham jong tu dinmun a hi aum soso vin, hijongle iba kilo ding ham, ijakai hi aphatna lam lam a hung um nan tin. Hijeh chun lungneo pou hitin, lunglhadai pou hitin. Ijakai hi alam dang dang hung um ji ahi in. Hijeh a chu tu dinmun a hi, tu dinmun chan a hi Saibol a hi nute ho akin o to uvin. Akin o to jiu hin, nute ho ka injo a kasei video masa chu na vet la, tuni location hi lhangpi a kibang ding, muntin gamtin kaso nom pon. Nute ho hi pan ala uvin, Central Force ho toh kin o to uvin. Hijeh chun gilkel dangchah thoh puma um ahi tauvin. Hijeh a chu panpina a kathum pen. A number chu KSO ho toh ahilou va, nute khat jojo hung hi ding ahi e. Ajeh chu amaho video a kona kalahdoh a number pa chu keiman kasem a. Eiho family, YT family hon jong panpi thei thei, panpi diu deisahna jal a kahin bol ahi in. Hijeh chun kathang tom tane. Hijeh a chu imacha bol thei kanei poi kati thei poi. Bol thei tampi um nalai hi. Keiho lhoh nasat sah u le, keihon nangho lhoh kasat sah ding ahi. Hijeh a chu, ijakai hi lampi pi um hi ding. Igalmi that nge tile, ei jong thi ngam angai jin. Hijeh a chu tu dinmun a, tu dinmun hi nunao chapang genthei hin na, tah ilha pap, ilhau hi puhna um lai tah ahi jeh hin. Hijeh chun social media dunga thu le la mo soso, thil ahi thetuh louva, thil so gel, mo bol bol nai hi uvin, bol hi uvin. Phachom ponte. Bol hi uvin. Hijo chu mi ikidoupi ho noisena thei ham khat jo hung hi thei ding ahi. Hijeh chun Khongsai Jangkhogin akiti e. Kipa um e, The Choikim family na, YT. Kuki Sang, ichan pha, ichan pha tam, tua bro. Tu dinmun a hi Central Force toh kin o to lai ahi e. Hijeh a hi chulai mun khu abui ahile, keiho location ho jong, keiho location hi, hitia hi kijui jui ihi tan, abui le, abui dungjui a hitia hi kihin tu le le u ahi in, hijeh a hi hapan a ipan diu ahi e, tu dinmun a hi nute ho toh kin o to uve, Pathen in ahin pi jing uhen lang sopi te nute ho Pathen umpi jing uhen kipa um e, Hoi Haokip, nabol thei jouse Pathen in napanpi hen, o boi. Nge kaloi kapai ho jong Pathen in eipanpi, nangho jong dam le pet in lungmong sel um uvin. Choikim kathot te bro, GP Khongsai Jangkhogin kiti. Adih e, amin chu, chat chu kahet lou ahi jeh a chu, Jangkhogin adih e, ama hi Chingdai khonou ho ahi in, kahet khel lou le. Kipa um in, panpina thei thei a hitia hi kithokhom le le diu, lungneo pou teuvin. Kalung vang thengtah sei dinga hang ahi e. Ahivang kakicontrol u ahi in, akoi koi hi. Loi le pai hihen lang koi hijongle. Hijeh a chu video footage ho achom chom, akihalna, khat pup von akihalna ho jong, hung viral ho YouTube mo dunga ipost uvin. Hiche ho jouse chu lungset tah in na delete thei u le delete uvin. Wrong information na pekha uvin. Thil ijakai hi, ipi ti sei ding ham. Hettuh louva, hettuh lou tile mel si, ngaima um thei intin. Ipi ti sei ding ham, thil kibol pa chu khatvei le keihon kahin phondoh thotho diu ahiuve. Ipi jeh a thil kibol ham. Hiche lungset tah in delete thei u le delete uvin, delete uvin kati uve. Ajeh chu, adih louva mipi hetsah thil kiti hi, ona thei ahi in, keiho location mun ahi in. Hijeh chun, ibola kadalhah diu ham, ibola kamgi kadalhah diu ham. Nunao chapang lungmonna dinga kasam kaneh u chula, duty kabol u chula, ibola kadalhah diu ham. Lungneo hih uve, kaumna lai u ahiuve. Bol thei kahin bol diu, chulanga loi le pai toh kitho thei kahin bol diu. Koima kakicha pouve. Koi ham igalmiu, Meitei chula, Meitei ho ibol thotho diu ahiuve. Chingmonsang Pathen in vaihin hom hen. Kipa um e, Pathen in vaihin hom hen. Igamsung u hibang sea boi ta. Ima jouse Kuki Inpi lamkai ho bol hi kit na ta. Hiche vang hi kahepoi bro, chu lampang hi kei va, hiche lampang va nei dong na hi uvin. Tu dinmun hi kanga lai tau ahi in. Tuni jing ipi hung soh thei, okay, akihepoi. kahe, imacha kihe naipon, hijeh a hi, akoi koi in, amun a um ho, thepbeh khin khen a, kilunghan vang a, kinga kham ham ahin. Incoming call from Naosampa identified by True. Lungset tah in call hih ta ding vo chomkhat. Tulai, hichea kona kasei nom khat aume. Boina khat akitoh ahile, lungset tah in phone, lai a kona nahet um uvam hile, thil khat phone so so, thil ho hi ingah thei diu ham kati ahi, kei chung bou hipon, loi le pai chung hen lang koi koi hijongle. Alou thei lou thil khat um jin, hijeh chun hethem uvo. Ima jouse, Kuki Inpi jong ngoh ding jong ahi kit pon. Koi koi pen hi akihe naipoi, hung kihe chen thotho ding ahin. Hinla, kalung ana e ti kalva kha pon, amun a um lamkai ho jong lung ana soh kei in, akoi koi jouse kilungna ahi e. Hung hapan uvo. Nge Pathen jal a kahapan jing uve. Pathen jal a gam kinolut jing, hiche a kinolut jing ho hi. Chelang Saibol a kona thil ahung kitum le, chelang ahung kimachal chal a. Akinolut jing jeh ahi. Meilhei ho dinga pressure hat mong mong ahin, Saibol ho jong. Tutah Chingdai area hung pressure hat tah ahin, tulai kakiboi boi jing u hi, hung toh lang hitai kakom. Chelang khun nunao chapang in ven thei thei a tua, bol thei thei a bol ahin. Hijeh chun lungneo na ding umpon, bro, nathal la aume. Bro, Lamka hi kalung adong e. Kahepoi. Lam lam jing abat le don lou ti dan a. Kalung adong mong mong e, keiho tulai kalung hem lai tah u ahin, boina kitoh lai tah ahin, imacha, ilung jong imacha aumpoi. Kalson le na le kengto ho le Naga mei tan, ithil pohna toh gih toh. Hitai khat mun khat a kiche tai hin, hinla iso chan chu kasei nom poi. Bro, nathal la aume, kakom a chelang kamasang a aumin. Lungning tah in gel sau tin. Ahi e, lungning tah a gel sau ngai thil ijat kahi. Mo u the thu, mo lungpi, mo lunghan han ti ho vang hi ibol lou diu. Hiche ho hi gel ham ham jing u hite uvin. Loi le pai ho toh hin ken kaha langpi in kaha jao sah poi, ipi jeh ham tah. Mipi hi tampi hung kikitil khom a thu hin sei teng le, isei khel mi tam jeh a chu, ajeh chu thu kisei le sa hi, tulai hi min apha aching poi, ase lam lam pa aching ahi e. Hilun hat un lang nam sepai ho. Pathen jal a ipan jing diu. Nunao chapang tuni chan gei a taona ogin jal a ijo jo jing uvin gal hi nunao chapang jal a pan hala kila thei ahin. Kei jong kanu te, kanu ho taona jal a hichan kahung lhun. Inu te ho taona jal a hichan kahung lhun u ahin. Hijeh a chu tua jong amon genthei hahsa dap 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 thoh diu ahitai. Achate keihon kathoh u ban ipi ham kiti a, ibola nunao chapang kithohsah khen ham tua hi. Imitmo jeh tah tah uva hi. No ding ahi. Hijeh a hi. Kavet vet nalai u hiuvin. Hijeh a hi lungpi kikeng nalai hi. Ahi a lungsik lou. Hat un lang, hang un nam sepai ho. Pathen phattheiboh ichan na diuvin. Anam mipi ten taona ogin thipsah pou hite. Alaminthang, bol khel jong um di, bol khah jong um di. Angaina hi kagel a hin thil jouse apha langa bol phat phat ahi e. Bol khel jong um ding, mi hina chu bol khah um ding. Kasei chea kona kasei lungpi pen chu bol khel kiti hi um thei, mi min kho chu um ahi e. Tu dinmun ho hi ibol khel khah uva ahile, imakho bing hi jing e. Hiche hi decision hi neokhat sao diu na kigel hen lang hile. Hiding ahin, ipi hile, lampi pi um nante, lungneo pou te. Lamkai ho toh lungning tah in hung kihoulim teitei uva. Lamkai ho toh chun Pathen lungset in boina akinei poi. Lungneo na ti imacha um poi, imacha um poi. Ho hoi, lungning tah in hung pang uvo kanam ho lang ho, no chan chung Pathen in eipeh diu hi. Nge, lungning tah a kapan jing u hi Pathen jal a. Tulai dinmun dihsan e. Hitai tol le le, hitai round a ikipei uva. Kanang deh uve te. Bro, kei jong kahung lenglut e. Aphai, phai, brother, bro Vicky. Khaimin Lulu Pheng, ichan na pha u tam, bro, tu nute ho Central Force ho kinoto jing uvin, further information chu imacha hi, alhangpi in ken hiche lampang hi kapi nom poi, ipi jeh ham tile kapi khel thei um kha ahin, ajeh chu nam issue, thil khat kabol khel a, thil khat kasei khel a, lentah thil soh thei hi ajeh in, false narrative ho na, thil ho chu hi kapi nom poi. Go kan mu vah lou hi, ati jeh a chu kan call kha hi. Hinge kahe them e. Jou lang phat le keiman hin call nan kate. Ajeh chu tu dinmun a hi gangchal a kahin bol ahin, jou lang phat le kan neh phat nu jong hing vah ding ahitai. Kuki sang sepai ho jong pasal ho pao dada leu aval uve. Ole kasei khin adih ahi e. Aval niu le kinelpi nalai ding ahi e. Ahi. Hiche dinmun hi, chulai dinmun a ka sei nom pon. Saibol post chu CF hon ato pha u ahi tah le, Saikul police ho le VV hon jong lhakang lou beh in eihon jong bom piu hitin, kitai mo, kisin mo, bolpu lunglha lon pang jing u hiti. Inge, tu dinmun a eiho police ho jong aumna, aum uve ti, akijan amun, tun vang a ka chunlut poi. Amun a hi aum e ti chu ahi in, Simula to ho to. Hichan chan vang chu sangpi ka sei nom poi. Pathen nam sepai ho, VV ho umpi jing tauhen. Kipa ume, Pathen in eiho, inam mipi ho jong umpi tahen bro. Tu le tu dinmun hin update lou, tu le tu dinmun chu ahile Central Force ho toh nute ho hi akinoto jing lai tah u ahi in. Insung chu ka kihou le, asa cheng chung jing uvin. Chung mol sang pat a khu i vetna le, scope mai vetna hile chun kichen that ahi in. Hego, jol hung pon tho jing. Kipa ume, Pathen jal le, akidam phat phat nai le, jo chan a kipang ding, dam sel sel, o. Kei jong taona ka hung, na min u kan sei hei hei jin, so sorry. Kan mat pek ji kun nam go long. Kipak um talui. Nam len jo, jo, jo. Ti Kuki na um a pat na chu ichan a kigamla ham? Akigamla poi, keng ang nom tah kilhung ahi e. Abui le keng ang nom tah kilhung na ahi ji. Hitai ka kida abui bui dungjui a thil hi, kidal tuna mun nai chan ei po ve. Tua hi kasa umsahna hi mo le ve da nom tah ki location ho si kimu ahi e. Liani Guite, i buai diu u ahi, hetsa ahi chu, nam lungneo ihi jiak in, i buai buai u hi sopi, Pathen in alampi pi hin sem nante. Huai hi ven o. Pathen in alampi hon pe mei diu ka. Lungneo lou ding hi mai hi. Map reading hoitah in i galmi ten abol u ahin, eihon jong hatah in ahet diu kadei lheh jing e, Roman Kuki Tafu. Tu dinmun a keiho umna map reading phatecha bol uva. Hijat jat kilometer, hijat jat le tive vang a kideo poi aval uva ahi. Iti ahung niu, ahung ma niu kinga ahi e. Ka thangtom tan ji a mei lou mong mong. Incoming call from Mandy identified by Truecaller. Chomkhat khu ngai ta vang o call chu. Boy, let those, sir, ka sir pa hi. Gounom khompi ho jouse jong keiho VVT bol ka jaonau sangpen kahin pe uvin, lungning tah in hung pang jing un, kahin pon mama uve. Hinge sir, na jo chana pang pang kitho khom jing te, abui la bui dungjui a hitia kijah to to jing diu ahi. S Lalboi Haokip Vlog sir, CFO hi del doh jou lou hitam, CSO Kuki Inpi chan gei kihou uvin, PM Saibol post a chu um den ding ham? Tu dinmun a hi solution um nai poi, tu dinmun a hi, social media dunga vai hai tena pei chat ve le lamkai hoi lhuh sat sat na ngan hi pei doh kha uvin. Hijeh chun, tu dinmun a hi, neokhat lungkhao hi jom hitiuvin, nute hin no thei chan no diu, lamkai ho jong kihouna thei a, ijakai achilhah jing lai tah ahi jeh in, na lung lin jom hiu te. CFO alo tai kiti na chu, alo pouve, CFO na lo chat nai pouve. Ahi jongle amun a chun injo chu kisat a themkhat thil a, ana kisah uve tiuvin. Anoi lang pa chun hichu chu no thei thei a, nute, nunao chapang hon ha pan a pang u hive. Hijeh chun apanpi thei thei in ju a video, previous video a pen chun, panpi na thei thei in, na panpi u hite. He lungset lou tah chu lungneo lou ding, panpi jing uvo. Ehsan ho ban alona ji thei lou, eiho chu, chunga him, chung hahim gu hiu ham, kol na sang ho chu, inchi khat nung chon pu si ho foi tahsan thei hi pouve. Mipi te ho, sir pa he lun, ama sei a kon hin lungneo kiti u cheng hi. Pathen lungset in ka lungneo pouve, Kuki chapa ho koimacha kilungneo mong mong lou. Abui la bui dungjui a kidilpi ding, kithampi ding. Aval le kitham nalai ding ahi. Hinla thil ijakai hi kasei bang in social lamkai ho jong mo oi mong mong, social media a sei ding, sei lou ding, mo susu ding thil um jiji ahi, lamkai ho ngai khang hau hiu jop uvin lang. Keihon jong tua khitai ka um vang vai ji vang vai, keiho dinga sei ding, sei lou ding. Hichan a hi gap um ji ahi e. CFO ihuh jou lou diu hinam? Roman Kuki, CFO in eihuh jou lou diu, jou diu hinam? CFO in eihuh jou nai sai lou diu. Abol diu valom, kei na hung nol abol diu valom kibol tah tah ho lou, pe mo neutral hiu chu la. Akan eiho, ipanpi tum diu jong kadei lou. Ajeh chu eiho, Kuki Army nam sepai tampi um chu la. Eipanpi diu. Ahuh ding gam le go huh ding um chu la. Abui la bui ding amo chu mi phal ding, auto du va hi jol, gamgi jol. Gamgi jol, Meitei ho lang ham gap khat boundary zone a tou tah tah. I gamsung u, eihon. Tu dinmun a hi alha video a sei a, ka genthei lai tah uva hoiya na um ham ati chu. Min genthei tah a post nung lo a, tua adei dei uva ahin bol u chu, koi ham puna lo ding. Ana lo doh sa ho, lamkai ho chu, puna dihsat diu hi ve. Sasangpa, post a ki um lou thu ahin khosung area kidalha lou chu a ki um e, dalha ahipoi. Tin, hevo. Adih e, hiche Sasang. Injo a asei hi dih ahi e. Post koima chan dalha dih poi, khosung hoa ki um nalai hin. Area koima chan dalha dih poi, lungneo hih uvin. Sasang kipa um e, nahin tan sei chun. A um uvin, ahivang location ho vang koima ka sei lou ding, a um soh kei in. Asang lang chan gei a hi ki um ahin. Hitia hi koima cha, imacha boina ding a um poi. Go Kipgen. Hung hapan uvin, damsel uvo ko. Inge, jo. Pathen jal a hapan jing diu ahiuve. Ka sei bang in, lailah dung hin man tan kit ing kating. Nute hon, genthei hahsatna tho ho, lungset tah in panpina pe uvin, previous video a, GPay number kahin koi chun nathot teitei uvo, lungset tah in 100, 500, he, ka hepoi hitio. Nathot teng uva ahile. Thot teitei nathot uvin. Pasei, jani lah a i dalha ho chu la i lo diu tam, akidalha poi, akidalha poi, lungneo hih uvin. Hey, it's me again. Blanket kihal ho chu sopi drama dan ham, bro, hiche laiya sei ding. Khu ngai hiu jop uvin lang, phat le nikho ngah hiu jop u hite uvin, hiche chungchang thu hi tu dinmun a imacha kisei lou ding ahin. Hijeh chun, nam mipi ho koma, laiya video a YouTube a live na ngai khat le khat na kisei son tohpi uvin lang. Thil hi social media tahdoh di dan, ahilouva le thil kichep dan khat a um in, bol dan khat. Hijeh a hi, eihon detail chat chat, adih chat chat, iti jiu pa hin, ikipalna u soh ji ahi jin. Hijeh chun, thu post jong kimu tet tet louvin, adih chat chat pa chu ipi ham chu chu heu hitin, hijou teng chule thil hi forward atin WhatsApp mo dunga, hitia ki forward to le le jiu va hi, ahilou di dinga hi, thil hi chavei gam tan, achou phat jongle, CoTU lamkai ho hi, jana sangpen kape nahi, kapachat mong mong ahi e. CoTU lamkai ho hi, mi noiya, ajo chan uva, min, ipi ti sei ding, alungnatna diu asei chan geiya khu mi noiya kun nalai u ahin. Lamkai dihtah mong mong ahiuvin, pachatna sangpen kahin pe uvin. Tu dinmun in nam mipi te hon chihna nei u hite uvin. Ilou them them a, jani lah dung pa kati poi, akah, mun chom a mi jat dang khu a, neokhat khat akang te ho don jeh in boina gasem ti ho chu bol tapou tin, lamkai lhuhsatna, lamkai hon lungset um mama u ahitai, lal mama u ahitai. Satlin, Kukite chenna gamsung Central Force kilutsah kiti hi gamsung kisuhneona khat ahi. Hiche chu ahi e, kakihoulimna pen u. Kinom mama lou, tuchan geiya kinom mama lou ahi e. Roman thu le la, thu le nasa them in kahin kipapi lheh e. Vlogger jouse kihilna thei tin kipa um e. Sopi. Chu kasei nom khat pen chu, live kasei nom pi pen khat chu, video ho a hi YouTube ho comment nahin bol teng uva ahile, kanu ding loi, kapa ding loi, u te ding loi, nao te ding loi, hitia hi um soh kei u ahin, hijeh a hi, akah koma ahile sopi kahin ti khom jiuvin, ipu te ling khat nahi mai thei ahi, hinla YouTube ma hi, ilim u kihelou, imel u kihelou tamjo ahi jeh a hi, direct a sa lhangpi a sopi, ahilou hiche ho hi kahin kou jiu hin. Koimacha in, ija bol poi tin ana gel khel hih uvin, tia kahin sei ahi e. Choi Kim Family YTC live ve jouse in previous video GPay kipe khun ijo kham khum na thon Bungpi lhang nu te ho ding hi nge, adih mama jing e, kipa um e, hichan comment a nahin sei bangin, Bungpi lhang nu te ho ahin, Bungpi lhang nu te ho jong chu, ahin backup jong jani a chu, Molen lang, hoi lang lang ham, Tingpibung lang hon jong ahung backup uve. Amahon hi la, hangpin kha, hiche lam, lang pong hi khu hoi kahet behseh poi. It's me. Hinge detail chet chet aboi thei di ho hin, seida jing o kahet nom le jong le. Adih e, hiche ho chu details ho hi, thil ho hi sei ding, seilou ding, sopi kipa um e, nahet them jeh in. Haokip Minlal nahet nom kahe e, tu dinmun in jong post langa khun, aum e. Post kati chunglang ho ana. Boisil Houbung Go post 1 chu dalha hih beh uvo, lungnat a um e, na dalha diu chu pamai. Akidalha nai poi, lungneo hih uvin koima chan. Amun a amaho jong akoi koi lai lai kijat to ahin, kidalha lou. Khosung detail chan ama kasei nom poi. A um thei thei mun a mi umna lai ahin. Aboi khat nung le set tia ready sa nung lo thei ding. Hicho chum hi. Go Ken Pachai kahin jui jing e. Kipa mi Boichung pa gallery. Boisil Houbung. Jo ting le kahin call diu hi ve. Pasei and Amos Haokip iti a milip hin nam sepai kijon thei hen lang nam gal thingsel kibol le tua genthei thu gal ha khat nung don nan adih e. Eiho hi genthei thu nom pouvin. Genthei hapta khat hapta ni thu jongle achim vei te ahiuvin. Kitosot sanga kitosut te ahiuvin. Keiho duty ho jong akah le ho, nin ho thang deh deh kit ji, in ho thang deh deh ho jong um kit jin la. Akilunglet ji aman nam gam le go kingailut jal a. Ita hi kipan kila ahi jing mai. Himal akilungneo poi, imacha boi mama poi. Limin Thangjania sopi CFO. Ahouna kipapi um e. Helun Sitlhou. Kuki Army. Chu langa chu la chu off ta dim te. Heu ma. Thou ma. Helun Sitlhou ku. Thip ta dim o. Thip ta dim o, thil kabol. He, ka koma pa hin. Thil kabol e, thip ta dim. Yo, kisip in lang mun khat chun kisip tu na chung na kikhu lou ding. Kisip in lang lai ka koma sam khat a kisip kum ta. Long live Kuki Army, kipa um e pui tu thang de. Pathian in na kilhonpi jing u hen, thousand God be with you all, thanks na. Pathian in eiumpi jing u na, nam mipi te jong umpi u na, inampi u jong Pathian in phungvuh jing hen. Na dalhah lou u chu. Ka kipah e, Pathian in umpi jing u hen, ka taokop jing uve. Nge, Pathian hin kitaokop to jing u ti, khat le khat kitaotopi jing hi hatna ahin. Keiho jong ka lhasam uvin, keiho lhasam mama jing kei. An nan neh tam. An bu min nailou na. Pa Hoichung pa, keiho jong Daitui camp a um kahiuvin, ka kikhen doh uve, jan khat operation ti kihase. Hinge, nani kikhen doh chu phai lampi pi um ding. Kikhen doh ding, kinunlut ding hi ti tia chu um ding hi gal lai hi. Kipa um e Boichung pa hi. Na location in sei chu. Kipa um e, kan het doh lou hi, Daitui camp a kona nani hi chu. Khatvei le dam u le kimuto nau te. Khaiken Kuki bro, nangho lang vang thanop a um e, nikhat nia fighting um le. Sa nani. Keiho video ka kap u le, kap khom ma keihon. Nau kan. Nung nia ta ho, ni khom de chu ba. Akah le ni ding, akah le ni lou ding. Dal len a, dal len, tu dinmun a dal len a i um u hi ni hoi. Lungneo pou te. Bosco Hoki bro, live hi ka ve chu thil tampi ka he chen in ka kipah uve, lung u jong alen thei in damsel uvin lang tao na kigel. Hinge bro, kipa um e. Ache lai a ka seinom pi pen khat chu. Lungneo ding in nei gel hih uvo koi koi in. Comment ho dunga lungneo hinge na het thim lou jeh uva nan sei. Lungneo hih uvin ati jeh. Lungneo na imacha kinei lou. Thing tah sei da Pathen jal a kilungneo lou, jingkah nilhah a maicham ka kisem uvin, taona ka nei uvin, jingkah nilhah a Pathen henga ka kilhan doh, kichonse in lang kilhinglel u jong Pathen henga ka kilhan doh doh jing u ahin, Pathen jal in tuni chan gei hin imacha aboi poi, khatvei le. Kei ka lungput pi pen hi, ei jong i galmi thanom le ei jong thi ngam ding, hiche kei lungput pi pen ding ahin. Ken ka galmi ka thanom le kei ka thi ngam angai jin. Hiche ahi, hiche lungput ka keng in, imacha ka lungneo poi, aboi le aboi dungjuia hi ding ahin. Tuni chan geiya nam galsat te ho, sopi u le nao mun chom chom a um ho jouse jana sangpen ka pe uve. Hijeh chun tu dinmun a golnop ho jong hi i ha bol jop tauvin, hithei hen lang le amun mun a ngah phat nahi tai. Golnop na bol uvi ilou thei thei na kidal kit jiuvin. Frontline lam mun hi banga boi ta tu dinmun a. Pathen in na umpi jing hen, bro, Pathen in nangho jong na umpi u hen. Nei het lou mai thei hi, na golpa Gokun a upa kahi. Na golpa Gokun a upa kahi. Gokun. Oh, jinglang la ol in kisa to kit nau te. Boichung pa kipa um e. Na hung ki introduce u. Pauros kineppi na um uve nge, Pathen jal in kipa ume, Pathen jal ahi. Nami pia lungmong sel in um uvin, Long Mangtinlun Touthang. Tunia live a gangchal chal a kahin sem ahi na ajeh chu, jan jong, kho jong jing vah te an jong kani adu e, gangchal chal a kahung hi. Mangtinlun Touthang, long live Kukiland, tua pha phat na hi le, let's all GP and help support. Salute to all the Kuki army comrade. Oh, kipa ume, thanks, Mangtinlun, Khai keng, nikhat nia Daitui camp a kon a hin kap ho chu kei hon mi cha. Naicha hi e, i umna lang hi kinaicha tutu hin. Kan sian diu ha khat ve. Nan sian u la na jao diu kiti le. Meilhou peng jou jou kit ta. Themchongloi, ka lung na se thei na ve nam se pe ho se. Bol thei pen. Lung neo hi tau. Lungset chu ka um e, nei lungset u kipa um e. Lung neo hi tau. Pathen henga ha tauvin tau tau. Genthei ka thoh hi tunin khua imacha dih lou pi chu. Tunin ma nam mipi an tam jo hi. An jong nei ngolsah lou pi u, lung neo hi tau, ka lung neo neo lou u. Dam le bitna ka um phot phot uva Pathen henga nei taupi u ho chu kei, chu chu apha pen hi jing, sum le pai a vat teng a nei pen. Thengtah seina ka songkhol tua kivon jouse u nampin eipeh u, neipeh u ahin, an kong ka sokhom, an ho jong khu nampin eipeh u ahi e. Hijeh chun ka lung neo pouve, nampi i kitho thei thei kitho u ahin. Lung neo na ding aum pon, aboi le boi dungjui a hung kijatu thotho ding tu dinmun hin ana lungling lau hih uvin. Amun a um ho vang lungset me, GP a kasei bang chun, ape thei thei in pe uvin lang, akithopi thei thei in pe uvo. Ken jong kithopi nom in ahinla. Na het u chu hi in. Keihon lha in jong 100 cha jong kasang pouve, lha in jong lha khat lha ni in jong 100 200 jong kasang pouve, hita chu nampi na hita kitong jing ahi. Ama vang mun khenkhat na chu, sang nga sang loi, ahilou hiti loi na um uvin. Keiho koma chu issue imacha umlou hi, issue kati chu sum le pai hi, alha imacha kamu pouvin. Nam natong kiti mong mong a, hitia tong jong kium, ahilou vai le sum le pai min kithopina, api jal a jong panpi, keima a hi le, akah kipa aumin khat le nin, hitia nin kithopi jo. Loi le pai hon jong, keima ki a kona, hio, 500, ahilou va 100 200 nin pi ho jong chu, kaloi kapai ti hon jong, akah le recharge kabolpi uvin, akah le neh thei u, hitia kalahpi na ji ahi e. Kipa aumin ho jal a, i kitho khom jing, hiche bang hin, tu hin, Saibol a dingin, nute ho ding kithopin. Tu dinmun a hi, insung lang pha kidal sa to kit nan tin. Imacha vang chu na lungling lau behseh uvin. News dunga na mu lungling lau, na kisu lungneo uvin. Akah le post dalha tauve, te post ka dalha pouve. I kisu lungneo to lou diu. Thusei la sah jong i thip u ngai. Lamkai thasetna thei jong mo sei sei lou ding. I lamkai ho hi lungset um am hi eima sunga. Lamkai kiti chu aha ahin. Ajeh chu kipunkhom thei lou nam mite ihiuvin. I kisukhom popo le i kinah u. Tu men je di kihe dan a. Tu dinmun a gal um a. Athip loi, aboi loi, thal ging na mun na loi, um loi. Kho poi. Lungneo ngai poi. Pasal i bol hi. Nam sepai lah a ka ngaisang. Ang ta hi. Pathen in kipa um e, Pathen a mo se de. Pathen a, lhinglel lhasam, kei jong ka lhin a, ka lhinglel ka lha ka lhasam ahi e. Jeh chun taona jong kilhon to chun nei geldoh jing uve. Pui 2000. Damsel uvo naote, chuti ji hi to. Damsel uvo naote chate Pathen langa apang hi. Pathen eiho langa vang apang mong e, Pathen panna jal a tuni chan gei boina hahsatna ho ato ei chom khen uva, ei kidilpi to thei u ahi e. Tanga bro, Saibol pu chu nunglo thei lou ham, Central Force ato u chi chan gei. Hi tu dinmun hin, hiche vang hi, ka jua ka sei tabang chu hi, ka ha sei nom nai pon, ajeh chu tu dinmun a hi, solution, thil umna ding a kihou loi, jing le thai ka het nai poi, solution khat hung um nante, ana ngah ham ham phat uvin. Elun, Joshua 1 says, "Be strong and courage. Do not be afraid, do not be discouraged, for the Lord your God will be with you forever you go." Kipa um e. Bible verse hoitah ahi e. Mangkhanthang Samson, bro, ipi dinga Saibol post a chu melse tah a pon ho chu. Saibol post chat ahi poi hiche pa khu. O, na hethem uvin lang, hinla, a details ka sei doh thei pouve. Hichan chun nga taute hiche lai pa chu. Lungset tah in na hethem uvin lang. Lalneo Chongloi. EZVV hon jong kan geldoh jing uvin. Hoilai hijongle ipan, ipan na uva pon tho jing utin tohkhompi Moreh a kona kan pachat uve. Kipa um e, bro, kipa um mong mong e, Moreh lang ho loi le pai tohkhompi hon nei hin geldoh jing uva. Tua langa kona chu hung kisep doh hin tu chung gal a. Hiche langa in pan kila ta jongle, hiche langa kona chu tu chunga dinga, arms a dinga ka foundation lang chu ahi e, kipa um e. Ajian ho message retracted. Selena Kimthianhoi Khongsai, go nang hoija na um ham, chule itia Huilhi camp a chu jan pon ho ahal lhah u ham? Hiche chu lungset tah in na kijih doh thei u le, na kijih doh diu ham, ka phone number a konin nei hin contact jo uvin lang, hiche lang panga, ipi ti sei ding ham, hiche pa a, achungchang thu het nom pa ho chun nei hin contact jo leu chun pha ding ahi e. Chulai hai kon a thil kijih thei le hin pha ding ahi a, retouch number, WhatsApp number pen chu, ahilou le Facebook nga Gogo Kuki in contact uvin lang, Insta jong khu Gogo Kuki um in, ahilou vai le ka video ho chu check le le leu chun hoilai bang khat pen tam. Ka phone number kipehna ho um, ka phone number kipehna um ding hin. Hiche a kon in contact uvin lang, hiche chungchang thu chu he nom ho dinga kati ahi e. Tuni lha mama ka hin message nin message lou chun ka seipeh thei u ahiuve. Amavang hiche lai hin details in ka sei nom poi, ajeh chu details a thil kisei doh teng ahile aphalou lang soh ji eiho sunga. Thu nan hilchen chu kipa um e, may God lead you all. Thanks. Pui. Hero, Gurkha, hai kia. Kipa um e. Tuni chu i het nom tiu khat dia chu, WhatsApp message ho chu ka ga vet le le ahile, thusoh la soh ho chu ajat chom chom in thil aleng tan. Khat a chun ipi, khat lam keiho hin post ka dalhah dan min hung kisei kit in, koima chan post ka dalha pouvin. Hijeh chun thu le la ho hi neo khat hi lungkhao khi jop le khat in athot le. Tekah na banga ken thu bui phat le hin min in phone jong hin lhangpi a, ana ngai ma hi uvin lang ka mo lah lah poi, ajeh chu kino the thu pet na khu thu i sei le kisei khel thei jeh a chu. Eiman i sei khel a hile tulai social media khang hitan. Thil sao tah chi khel thei thil ahi ji jeh a chu. Ahin, tu dinmun in jong abul a chu kihou sa chilang post a chu, Saibol a chu, abul a chu, Central Force hon alo tauve. Lo ding akisei tai, hung kiti jou a, alo tai, ati kit uvin. Ya chom chom um in tu hin, nute ho ding taona mang utin, nute ho jong kithopi thei thei nan kithopi u hitin, panpina pe u hitin. Necktie chu na ki order chu la. Mingo. Mingo. Ipi ti ham a? Mingo. Ipi ti ham? Chapa na kin ora nan chu kei chun la. Thu bui khat. Tu la na sang ho to a ka le. Ipi pi hung i ji tam. Tuti ai kikin lap lap jing ahi. Moreh lama loi le pai um ho, chuta jong le Sinam kho a loi le pai hon na het deu hin i kin lap lap ho chu. Melhoi pa, ha sepai hon, keihon Meitei te ahung le kap nau ving e, anti kit diu a jot. That ding mama hung hi tin. Samki a kivah vah le, avah ho mama te. Chu, i thut in, in tho diu ahi. Chuchu hi dan hi ajo jo se ve Central Force ho hi neutral in ka um ve ti kit deu thil a du da ti kit deu tahsan thei hi poi. Central Force in kithopi nong ka ngaicha poi. Anop le Meitei lang kap da nop le eiho lang kap tauvin ti. Alampi pi ja kai um nan ti amaho kithopi gun set ding ngaichat hi poi. Bro, Judas Iscariot, Iscariot. Bro, nam dinga angol thim itam lou u le. Adih, adih hi, nam hi. Aching athim hoi langa kitheh doh gam tam khe. Angolpi sese in nam dinmun a kiphut jeh a tuni chan gei a hi. Imachal jing u ahin. Kaching e, kathim e ti hoi langa na kitheh doh gam u tam. Lamkai hon thil khat asuhkhel le, i oi momo jing u. Aching athim hon i poh doh chu la. Lekha thim tahtah um, sang tahtah sim um. Yes, chan chun ngau tin. Alex, X Cookie. Tuni kikap to uvo ipi na, a meaning kahe poi, tuni kikap to uvo. Tuni kikap to uvo. Tuni kikap to uvo. Macha khat ni po. Comment ko Saibol post chu. Na ho post am? Keiho post lou, loi le pai ho post ahi e. Keiho dinga nai cha chai tai, kipel to na mun ahi in. Keiho khang um vai le keihon ka jot phai tai, keiho thakhat nai tai. Kivop le le kahi uve. Eimi chi chi. Kikhen thei hi pouve. Kei vang chu koima cha ka tumbol poi. Loi le pai imupi hon, nei houpi uvin lang hiuvin. Mun khat a nei mu jong nei houpi uvin, direct a kahin houpi jing diu hiuve. Ahe chin lou, mi khat in nei houpi in, na kiletsah direct in tin, koi ham la kihe lou. Hichu chu kahi poi. J Haokip, ipi ihi diu chu, Saibol post one a hung kichen pan ding. Ihi tauve, hatnun na hang chu. Hinge, kichen ding hin, amin pi in, laiya ve ho, tunin lha a houin kikhom ding um jongle, taona in geldoh uvin lang nu nao, chapang hon, ka gel ka puna e, jing 31st kit a enjoy diu lai tah, thanom tah in enjoy hen kiti lai tah, tua boina to diu, kum thah jong khat ding hi jin. Ipi le, nute ho ding tao tiuvin, kasei bangin avel in, athah beh a hung lut kit um jongle, GPay number kipe pe na khun, nute ho, achadon na diu hen lang, ahilou thei tui ham khat, ahilou va hile, tui mut jong hah ahi e, lai mun khu, tui hah hin, hilang hi alhangpi a hi tui hi, tichin khu ning kit, tua galdot post jong hi hah kit. Hiti hin ahah na mun hi, anop na mun hi, um sok sok in, hijongle ipa kilo ding ham. Hijongle tui chohna dinga jong pan na nom jong, welcome hi ding ahin, pan na thei cheh a pang u hite ve. J Haokip ipi ihi diu chu, yeah. Pui, 2000, indona chu Lalpa indona ani, hriatna chu ei ta ani. Sang Official pachat na um ji e. Bol thei sun ti di dan e tai o sapa. AMC Wage Official. Kan tu tai sopi kipa um e. Tu chan gei a, hiche lai u live a ibol uva. Atu ho jouse jong kipa thu sangtah kahin sei uve. Hiche hung tuh pa chu keima account a lut ahipoi. Lamkai ho account a lut ahi in direct a kakoi ahi e. Kicheh chet ma ahung hi in, kicheh chet ma thil abol jeh uva kan lamkai ho chu panpi lou thei lou ahi jeh a chu kan panpi a, ajeh chu location thakhat kahi jeh uva chu, location nung hi thakhat ahi jeh a chu, hitia panpi thei thei a kipanpi u ahi in, khat aboi le khat kaboi diu, khat a keiho kaboi le khat boi ding hi ti ahi jeh a chu, khat khat hitia kithoto diu ahi e. Where's my glove? Sun le la sa jin tin. Haokip sa to live khat ve beng. Oh, tulai keini ka um khom ji hon lou to, tulai ama khu kichu amsa kichu len tin, tuti a khu um khom hon, ka um khom kum hon khat le, khat ve long kibol khom nante tam le. Super chat. Ama khu pachat um mong mong hi e. Amin lai super chat kan bol le. Akimudoh hi e. Rupees 20 kan ga thot. No, ka hetdoh lou hi e. Kipa. Dap ni e. Kikang kitang na kit na. Ka um nau hi dap ji val. Phai me a chi jin ter. Inta dam jo a kasei bang chun kithopi thei thei in kithopi u hitin, panpi u hite, jo khat le iti dan a sum le pai lhasam u idam ti ding an ti diu ahi in, ati jong i um mai thei u. Ajeh chu Saibol lang hi i vetna hile, in tampi chenna ahipoi, kati dan pa chu lhangnom satah jong ahipoi, chulanga Chingdai area jong abon chu kihal lha, Tichin jong kihal lha, Saibol Vang chu neo in hom ahin, hitia hi, Zothal tui som lang lang hi. Panpi thei ta na mipin i panpi lou uva ahile, sum le pai hi hahsa ahin, hilam dinmun condition, amun a um hon, hung leu chun na het diu ahin, condition hi, keiman kasei thei pon hahsa val behseh jeh a chu, na lamkai ho kithopi na thei thei kithopi uvin, Ngamlhang go, nilhah an na neh u hitam, ka neh nai lou u tua hi. Tun hi ka gei hiu jop diu dan hi. Abui le bui dungjuia thil khat ti ahi. Chun la hi chu chan chan ka sei nom poi. Go ka jo kham khong a ga thot di ka ti le payment limit akitin akithot thei ta poi. Nute kithopina di pen chu. Payment iti ahi di o. Injo lang phat khat ve hin kidong kit le na. Injo a chu, ka ga phone u le abui pet u hi di a, an off in tin. Mi bui pet le a phone jong phat lam um jia. Phat tap mi. Sinus ka nei ji ja hi khat di phat le ka na bing le le ji in. Anan, kahan se ho bhai sahab. Vai chu, inge hin dong in sum a kiha thot phat na ni khat a di pen chu limit ahi ta dem na. Inge injo ting le dong in ka ting abui a hi, hita chong bui kha ding ahile, extra number khat jong koipeh thei ahin, nute langa hian lang ilo GPay mang pen pen khat koma koipeh thei ahi e. Kipa um e. Thal belai a ha hi, tua hi thal jong vat lheh ei tai. Kuki len tipi o chu, ka jolpa chu. Kolpa chu, ka jolpa chu. Ka ha se tia, ka han se tia, ka han se ho bhai, Kuki len se. Live ka bol bol vang a charging bolna ha ha hi keu. Hijongle time pass a ka chimna lou diu va ka bol ji ahi. Na thal jong su ji o, ngai poi, ka su nom poi. Nom mo na sei nang bro, sei min Kuki. Thal hi, hoilai khat tung bai. Hoilai pen a ka post kha te ba hi, ka mu phat ahi pon. Khat jongle, na mu nom ahile, tua ka sei ka keima, FB khat nan lang go go kia chala chun, ni message lou chun ka vetsah thei u hi be. Boichung pa ole number chom khat um thei long le pha di. Ahi jongle share thei thei ka share. Ki share le phan te. Nge, i pan khom soh kei diu hi. Tua hi. Okay. Bu neh dei tai. Pi hile, dam sel uvin lang, live ve ho thanom jep ji a le kan sei. Him le thal ho hi ka ha su nom ji poi. Ajeh chu, chi a jong hi a dap ji a bou ka kia a jing hi tuni khat nia. Him le thal ho hi so tu mo hile, thil ahilou lam so thei ji ahi in. Hi chunga mi jong um ji a chu. Khat ahi. Inge people live ve jouse na chung uva kipa um in, tua hi ania ka chi ding u hi tauvin. Boncha damsel uvin lang jing na kho teng jongle update thei um ahile ka hin update ding, i kihou tutu jing diu hi damsel uvo. Boncha uvin mangpha uvin lang an neh tui cheh uvin lang kichol lun uvin lang. Pi na tiang.